Jumanaka saraña munapxaraktaxa anqa markanakaru, uñjasiyañataki, salud taypi, jan ukasaxa irnaqt'añataki, ukatxa pacha atipt'aña munapxaraktaxa, migraciones uka taypitxa k'atakirakiwa katuqapxanixa mayt'äwinaka. Por contrato de trabajo voy a... Nayaxa irnaqt'away yaqha markaru, ukatxa k'ataki apst'aña pasaporte uk muntxa, ukhamaraki visa apsuñataki. Ukatxa sapxituwa, utjiwa emergencia uka mayt'añataki. Jumanaka mayt'añ munapxaraktaxa ukapachaxa akirinakapxiwa mayt'äwinaka. Nayraqatxa documento nacional de identidad, ukhamaraki boleto kawkirusa jumanaka sarapxätaxa. Ukhamaraki kunatsa jumanaka yaqha markaru saraña munapxaraktaxa. Ukhamaraki khitinakasa visa apsuña munapxarakixa, ukhamarakiwa mayt'äwinaka. Necesito mi pasaporte para obtener. Embajadanakan cita apsuñatakixa, pasaporte nayax munarakta. Internet taypit apsuta, jall uka laphimpiwa jutarakixa, ukwa churarakixa khitinakatixa pasaporte mayipkitan ukaxa. Mira, janiwa salqt'ayasimti k'ari jaqinakampi, jupanakarusti juchañchapxaniwa. Jichhaxa sarapxañäni Dirección de Migraciones uka taypiru, jupanakasti yanapt'asipxaniwa.